Man keukuat jak jok péng trok sijuta? Meuseudeukah kan ubé-bé ikhlas. Berbicara ikhlas memang iya, tetapi dalam masalah bersedekah, nilai pahala le that modern geubri lé Allah. Meuseudeukah beu-ikhlas, meurumpok pahala bak ikhlas. Na pahala bak seudeukah kon bak ikhlas, bak lawan kriet. Kriet, ureuëng kriet juwiet até, soe nyang kriet bagaih maté. Nyan doa aneuëk miet jameun masa manyak-manyak lôn. Tanyoe na péng teuh, ingat na péng 25, jak bloe Medan Jaya saboh. Ha? Hana kueh nyoe kueh jih, hana somai-somai baroe jih. Ha, habéh meuhai Medan Jaya, nyan pajoh. Adik talakée bak ngon. Kabi hai Medan Jaya kah dua nyoe, até na péng lôn untuk kubloe kubi keu kah. Ladôm phon ibi lhée nyoe, dedeh jok pulang nyoe. Ha? Kah waneuk mantong. Hai saboh Medan Jaya, tanyoe limong, teuh iboh Medan Jaya 25 nyoe. Saboh keureutah, ha? Keureutah coklat, ha? Keureutah beulau. Nyan awak nyang hana meurumpok ikheun. Isindi. Kriet-kriet juwiet até, soe nyang kriet bagaih maté. Ramé-ramé kheun. Ureuëng kriet maté até. Ureuëng maté até hana tamong syeuruga. Tanyoe meurumpok seudeukah na watée bak talawan kriet. Leubeh raya pahala talawan kriet ngon pahala ikhlas kadang. Óh lheueh nyan na ureuëng, gobnyan hana kriet geuh dan hana ikhlas. Peue cit? Asai na ureuëng lakée geupeutimang ungong, teutap geujok. Kana tangieng lam gampông, ureuëng buhak hana meu'oh. Geujak gobnyan bak keudè kupi, geungieng gob ngon ujong mata. Peue apa? Tahe that ka lheueh kupi. Pane kupi mupéng tan. Meuh hana péng peubuet sikunoe, humak keudè-keudè gob. Nyan na ureuëng lam gampông, meulasah sagoe na sit. Rata gampông na nyan, asoe gampông, asoe lhok. Man nyang hebat geuh nyan na péng, geuh hana kriet geuh. Kiban man jép kupi, meunyoe jép kupi boh-boh. Boh juklah rayeuk bri theun keu singoh. Nyan kan keugalak-galak geuh. Keugalak-galak geuh, geumusu-musu lagée nyan. Lé ureuëng tuha nyoe teungiek-ngiek geuh lé. Kan phon jép man kupi bék teuhing-hing, teuhing-hing. Nyang ilong hana treb, inoe sa treuk kuawoe, hana sabayeuen treuk. Hai jeuet sit meunyoe kabi kaboh ju. Boh kupi saboh, beuet kueh-kueh. Ngat sigoe kubayeue. Oh, teuka geupajoh kueh. Neupajoh ju bék malée, neupajoh ju beujai. Kuteupue ka baroe ka hawa neuh. Nyan até neuk woe na kheun lom na ejek. Ha, nyan kabeh neupajoh. Na reuncana puwoe, meunyoe puwoe boh cibeue boh lom lam plastik. Sabab droe ka mangat meunan preh gob bayeue. Deudai kheun bak awak keudè, hai ka cikira that, ka cingieng na utang-utang baroe. Bék meuninggai hana soe bayeue utang. Meunyoe bit na, bit ibayeue, paleng-paleng meunyoe na 30 ribée. Deudai kheun, nyan ka lheueh kubayeue beuh. Neuingat jasa lôn. Kon yum doa beuna phala. Na trok cara ma ni nyang bloe kupi keudroe. Lôn bloe peugah. Ureuëng tuha nyan biet-biet bangai geuh. Tapi gobnyan hawa geuh ka geupajoh. Deudoi beudôh awak peusahom nyan ya woe. Ikheun lé ureuëng laén. Idroen kiban peurasaan na buah di musu-musu lagée nyan. Iji teuh hana kutong peugah, di meututoe na lam jeuntong teutakée. Man alah na jih, adak meunan-meunan jih gét akai. Alhamdulillah, idroe kuna kupi uroe nyoe. Na pahala mantong. Horot na pahala membawa rasa senang kepada ureuëng laén. Man meunyoe tameutem-tem nunggu, mudah. Pakon ata nyoe mudah? Karena Allah Taala ka lheueh neupeugah lam Quran. Nyoe neupatéh ngon hana patéh tugaih lôn peugah. "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusuddu an sabilillah." Kafé nyang na blah déh laôt ngon kafé blah noe laôt, sama pakat awaknyan. Yahudi, Nasrani, Majusi, awaknyan mandum kafé. Sabe keudroe-droe jipeupaké. Tapi óh watée pakat poh Islam, awaknyan saboh peundapat. Sabab awak Yahudi reuncana poh Islam, Nasrani poh Islam, Majusi poh Islam. Sabe keudroe-droe awaknyan imuprang, imeuraya-raya wilayah. Teutapi watée ka ipeugah lé awaknyan, "Bék ka dawa lôn, ilôn kupeugét nyoe keuneuk poh ureuëng Islam, ka peuroh lôn." "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusuddu an sabilillah." Ureuëng kafé imeuabéh, imeutreun-treun péng. Keupeue tujuan imeutreun-treun péng? Watée ka le péng, icok péng nyan ijak bagi-bagi. Yunfiqu amwalahum, Mereka membagikan harta yang ada. Peue tujuan? Yusaddu an sabilillah. Hana yo jipeuhabéh péng, nyang penting agama Allah beureuloh. Kafé lagée nyan iseumiké. Meunan geupeugah lam Quran. Cuman i tanyoe nyoe ureuëng Islam, mak meutuwah. Wahai ayah meutuwah, wahai para perangkat desa, wahai ureuëng nyang na dalam dunia nyoe umat Nabi Muhammad. Kita ini adalah muslim. Tanyoe ureuëng Islam. Kafé diprang geutanyoe uroe nyoe ngon péng. Kon jih mantong na kaya. Droeneuh juga na keukayaan geujok lé Allah. Jangankan seujuta, na péng bak droeneuh miliaran rupiah, hana peue neukeubah péng nyan, han bahagia droeneuh uroe akhirat. Meunyoe memang tanyoe tateupeue, kafé dimeuhabéh ipoh Islam deungon uang, nyoe uroe nyoe ka imulai ipoh ngon péng, watée tanyoe ka ijajah biaya, ka ijajah ekonomi, akhirnya mereka sesuka hatinya menghancurkan Islam lagée galak-galak jih uroe nyoe. Tanyoe péng hana lé. Ekonomi dijajah, pendidikan dijajah, kehidupan dijajah, darah geutanyoe diru dalam badan teuh. Lengkaplah sudah penderitaan umat Islam uroe nyoe. Man pakon hana bangkét-bangkét? Karena lé geutanyoe han tatem peuudeb nyang geuyue peuudeb lé Rasulullah. Cara ka lheueh geupeugah, maka meunyoe malam nyoe tanyoe na péng, ci meureumpok deungon walét, meureumpok deungon gurée, neumeureumpok deungon keuchik, neumeureumpok deungon teungku imum. Meunyoe droeneuh hana péng malam nyoe, neumeujanji dalam até, "Ya Allah, neupeukaya lôn." Meunyoe kafé nyan jineuk reuloh agama lôn, han kuteurimong, ya Allah. Lôn uroe nyoe ka tuha, tapi aneuk cucoe lôn jih mantong muda. Sayang, ya Allah, aneuk lôn teungoh dijajah agama. Ya Allah, lôn na kaméng kusaboh, teungoh beungoh kupeubloe kaméng nyan. Hana arti kaméng nyan bak lôn, hana arti kaya lôn, meunyoe agama lôn dijajah lé kafé, ya Allah. Barokon meuteun hana neudeungoe lagée lôn peugah malam nyoe. Teukeudi na neudeungoe beusama deungon malam nyoe ulangan. Coba, gata nyang dara-dara nyang na péng, ataupun na euncien teuh. Euncien tunangan. Ngon aman pernikahan gata. Ha, meupeugah lé awak nyoe. Até ka lheueh tunangan, semoga kita dipertemukan nanti di pelaminan. Meunoe ju mantong, peuduek jaminan, "Ya Allah, nyoe pat tunangan lôn dua manyam, beumeureumpok lakoe nyan keu lôn." Inan ju kontrak ngon dua manyam nyan. Ha. Nyoe lé hana awak peue céléng kok. Nyoe pakat mita péng, céléng tan. Na mita péng kok. Kan tanyong, aku tanyong lé bendera, hei, mé katan. Na péng sajan. Nah, cok céléng. Oh, panitia, bèk tinggi-tinggi di kuyu. Angka jeuet lakée lé awak kah, ka kulakée ilôn. Ya. Peue na péng kutreun lôn? Tangieng lé padum meureumpok péng lé tasambong lom, meunyo di meureumpok péng tawoe ju. Peue teupeugah ba trép-trép that seudeukah kok di. Ho ka. Na saja ko. Bi. Cok karton, kah nyang ka biasa. Cok karton ci peue céléng, taneuk ngieng padum meureumpok péng meunan. Meunyo hana meureumpok karton lam kupiah bijéh. Ha, nampak kana. Ci bantu, ngat bagah trok. Ngat bagah lé. Ha, na that jai péng oh. Kai grup-grup ipayang keh ngon geutohong jok piléh that treuk kriet lom nyang ban geudeungoe ayat ento. Ha. Ha, ci boh. Ha, nyang muda-muda bèk tapé rukok mulai saboh bungkôh. Ha, tulông agama Allah. Semoga insya Allah Taala geutanyoe akan bahagia. Karena singoh teuka meuninggai teuh han tareumpok meuseudeukah lé. Talakée udeb lom bak Allah Taala, pane na udeb lom. Baru tateupeue peugah. "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Ya Allah, meunyo teukeudi udeb lôn singoh lom. Neupeuudeb sigoe treuk, ya Allah, lôn keuneuk meuseudeukah di lam donya. Hana lé watée ya dong dua. Kabeh. Ha. Nyoe nyang bèk peugah-peugah, ilôn hana péng, ulôn aneuk dayah, nyang na 2.000. 2.000 nyan ju, geugantoe laén lé Allah Taala 20 treuk. Meunyo teukeudi hana meugantoe, singoh beungoh na ureueng meuninggai sampéng dayah kah. Gak ngieng kah manyét-manyét geubri seudeukah lé ureueng nyan. Ha, nyan jeuet rugoe teuntra. Ha. Na nyang 2.000. Ami hana, hana buku. Ha. Bu, meutuwah gata nyan. Malém gata. Ka. Nyan seumoga nyan kamoe. إن الله وملائكته يصلون